Ogoh-ogoh nyanggra pamargi Nyepi majanten sampun kabidabdabin seka truna ring makudang-kudang wewidangan, silih tunggilipun ring Kabupaten Gianyar. Seka truna polih lestari Banjar Kesian, Desa Lebih, nganggén lakaran alami sajeroning makarya ogoh-ogoh. Ring makudang-kudang rahina sané sampun lintang, Pemerintah Kabupaten Gianyar malarapan Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Gianyar ngelingang ring seka truna mangda nganggén lakaran alami sajeroning makarya ogoh-ogoh. Wiwilanipun santukan lakaran styrofoam nénten becik majeng kelestarian palemahan. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Gianyar, I Wayan Kujus Pawitra, ngelingang samian bendesa adat wiadin perbekel ring Gianyar, mangda taler ngelingang seka truna sané wénten, mangda nganggén lakaran alami rikalaning makarya ogoh-ogoh. Sakadi sané sampun kalaksanayang ST Pule Lestari Banjar Kesian, Desa Lebih. Manut Koordinator Ogoh-ogoh Banjar Kesian ST Pule Lestari, Made Angga Setiawan, ipun jagi setata nganggén lakaran alami ri satunggil makarya ogoh-ogoh. Jadi tentunya, ya, ini merupakan komitmen kami, dan juga kami sangat mendukung upaya dari pemerintah Kabupaten Gianyar. Jadi, sini melalui Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Gianyar yang menghimbau untuk melarang penggunaan bahan anorganik atau bahan berbahaya, jadi yang bisa mencemari lingkungan untuk bahan pembuatan ogoh-ogoh. Jadi menurut kami, dengan kreativitas ini, saya mengharapkan anak-anak muda di Bali khususnya bisa membangkit lagi budaya Bali, budaya kita dari alam sesungguhnya dan kembali lagi ke alam. Silih tunggil yowana Banjar Praja Mukti Desa Bona, Gusti Ngurah Ari Guna maosang, banget nyokong pakesiar saking pemerintah punika. Santukan antuk lakaran sané alami taler sayan nincapang kawagedan para yowana sajeroning makarya ogoh-ogoh, sapisanan nincapang karumaketan pasemetonan. Styrofoam itu nggak bisa bikin per banyak orang kan. Iya. Paling cuma satu orang atau dua orang aja. Kalau niki, kalau yang pakai apa namanya, ulakan atau yang bahan non styrofoam, iya, itu bisa dikerjakan oleh banyak orang. Andika Bal TV.